Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каять пуҫлӑхайса. Мулкач курать те катаран: «Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра! На ответ тытармалла, ҫаклан юлалла!» тесе шӑв-шав ҫӗклет, тилле свидетеле чӗнет. «Мӗн ҫухӑран?» тет тилӗ мулкача. «Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кӑшлаканни? Кам хывнӑччӗ унтан сукмак? Е пӗлмӗш терӗн-и, ухмах? Сана, паллах, хӑвна суд тумалла». Мулкач ӳкес сехӗрленсе, сивтӗннӗ евӗр чӗтресе: «Мӗскер эс, тусӑм, ман валли? Сахалӑм, тет, хӑва хулли. Йӑвӑс хуппине тӗркепе сада питех чупман-ҫке эпӗ. Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗтер, ӗҫлет тайса ан пӗтер. Юрать, тет Кирилл кулса, мулкач парӑннине туйса. Эс, тусӑм, ӳлӗм ӑслӑ пул, хуть мӗн курсан та ал сул. Ма кансӗрлӗ ҫав кашкӑра? Ан тив ӑна, хуть кунсерен вӑл сурӑх йӑттӑр кӗтӳрен. Анчах ан тивтӗр хамӑра. Тунмастӑп, эп те хӑш чухне ҫӳрекелеп чӑх фермине. Тытсан сӗвеҫ те хатӗре. Ха-ха, лектертӗм халь сире. Халех упа патне кайса паратӑп каласа. Текех чӑтса пулмасть, тет хӑй мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра. Кӑрт-кӑрт хыҫса илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗнсем хыҫне. Лӗх-лӗх кулса илет тилли. Мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла. Пур кашкӑр тирӗ таврашне кӑларӗҫ тӑрӑ шыҫне. Ан тар хӑравҫӑ мулкачла.